PNTL la iha kompeténsia atu devolve komputadór ba UNTL. Antes ne'e, iha loron 6 fulan Agostu tinan 2025, PNTL liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál ezekuta mandadu Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili ho númeru úniku krime mamuk 86/25-PNCIC, hodi halo buska no apreensaun ba Reitór UNTL, Vise-Reitór ba Asuntu Administrasaun Finansa no Administradór Jerál, no mós kargu xefia na'in haat seluk iha UNTL, tanba alegadamente komete krime falsifikasaun dokumentus ba anotasaun téknika ne'ebé previstu iha artigu 333 Kódigu Penál Timor-Leste. Iha prosesu buska no apreensaun ne'e, ekipa PNCIC prende ekipamentu balu, inklui komputadór Reitór UNTL nian, maibé foin lalais ne'e Reitór UNTL ne'e husu PNCIC atu devolve fali komputadór ne'ebé prende, ho razaun atu hala'o servisu administrasaun. Maibé portavós PNTL, Superintendente João Belo dos Reis hateten, PNTL la iha kompeténsia atu devolve komputadór ne'e ba Reitór UNTL. Prosesu hotu-hotu aprezenta ba Ministériu Públiku, evidénsia hotu ne'ebé ami hetan ba prosesu ne'e mai, ami aprezenta ba Ministériu Públiku, ne'e kompeténsia ba tribunál nian atu fó hela. Atuasaun ba buat ne'ebé mak tribunál fó mandadu ba ami, ami kontinua halo, ne'e ka, atu hatete ba maluk sira, tribunál bele fó orienta ami atu halo buska, ami halo ida-ne'e. Fora husi ami-nia kompeténsia, Exelénsia Komandante Jerál mak bele esplika ida-ne'e. Antes ne'e, Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste no Ministériu Públiku atu devolve ekipamentu sira ne'ebé PNTL prende, tanba atu utiliza ba atividade finanseira. João Carlos Lúcio Correia, GMN.